Kaitor bai chongjak thung, kubui kwtharni bisingtwi. O kubui kwtharno, kwtharno, chwng khai tongo, borokno chwng khaio. Ang tabuk sasa rok Tini mo Borkathal hati o kaisa kwthar, kaisa mal, tamni phalnok chengwi rijak kha. Mo phalnogo phaljaknai, paijaknai rubber. Rubber industry sai thangkha khe Tripura o tabuk North East o sobse highest, India o bo kaisa number tongo. Omo hai khlaiwi chini mo Borkathal, Tomakari ba bishal ekta elaka. O amchai kotorma o kwbangma rubber production khainai tongo. Borok phalnani jaga rok maya, onek somoi buini bwsarokni aro thangwi ma phalo, dam kom bai ma phalo. Hwnkhe tabuk o jaga je oro phalnok tini simi chengjak kha. O jaga jodi kaham khai jodi chwng paiwi baire rogo phalwi rohorwi mankha khai, chini borok kwbangma, chini jara unemployed youth rok, borok bo samung mannai. Khe jara rubber chasi rok, jara rubber khainai rok, borok bo hachalo thangyawi kosto khlaiwi bazaro phaitwi phano, jekunu jora phano oro borok phaiwi rubber rok bo phalwi mannai. Ebong jara rubber tak phano khaiya kho, jaga kwbangma tongo, hapung hatai tak phano kwbangma tongkho. Kintu rubber bo jora mote khlai mankha khai, jora moto rai mankha khai, jora moto bono scrap rok khalwi mankha khai, tabuk rubber o kwbangma rang tongo. Tripura o chwng jototuku saimanmani 1970, 88 ni, 88 rokni simi, bishes khai Bijoy Kumar Rangkhol kendro sorkar bai chukti wngwi je TRPC ni madhyome je chini borokno rubber kari rikha. O rubber kari mani poreno chini borok teibo khatungkha, a jora rubber ni je dam tongmani, o dam tabuk maya. Chwng rajyo sorkarno ebong kendro sorkarno bo obo sana muchungo, jara rubber khainai rokno, borokno rubber ni dam, bongni dud tei borokni je borok phalnani abo jeno naijyo moto mana nangthung, boni porishrom ni rang borok jeno kiphilwi mana nangthung. Omo hai kheno teibo kwbangma chwng bwskango chini borok para amchaio tongnai rok chondon, agor ba kwbangma chini jara puisa phainai jat, omo hai khlai mankha khe chini borok teibo twrwk twrwk develop wng thangnai hai tei. Phalnokni mung khe Vivek Rubber Traders. Norok oro phaiwi yang area, Borkathal, Tomakari area ba Hejamara area ni borok phaiwi oro norok rubber sheet tei scrap rok phalmannai, kom rate manai, o rate no rinai. Hwnkhe norok ang bai kwrwng di, hwnkhe oro je norok joto twi mansak mal aswkno narwknai, accept khainai.